Asap. Kebakaran. Adi ngidang tadi kéto. Nah, minyak, minyak kan orang teko. Awas sudah ke belakang. Siapa wani madué? Ratuning Mawisesa. Mangkin muang pedak tangkil majeng ring Betari Durga. Yatna, yatna ring palampahaning ulun kadi mangkin. Mangkana, mangkana. Ri sapalampahaning ulun, panguasa ring jagat Sétra Gandamayu. Siapa ada maring ulun kadi mangkin? Éngong Raden Betara Sang Hyang Siwa ring Siwa Loka. Yatna, yatna tekita mangkin. Yan éngong inggih saking kalangan Sétra Gandamayu. Matemahan Déwi Durga éngong natan wani. Yan éngong metu saking pabasmian. Hyang Hyang Birawi minakadi pustakane éngong. Yan éngong inggih saking Prajapati. Manaspa Brahma Prajapati pinaka pustakane éngong. Anggapati Rajapati, Banaspati, Banaspati Raja tekita, pinaka sisian-sisian éngong, ngemit éngong ring jagat Sétra Gandamayu. Siapa wani maring éngong? Yan éngong inggih saking Purwa, Hyang Iswara Walunagraha maring éngong, matemahan éngong Durga Praga. Aksaran éngong sang ring pamusuhan éngong malungguh. Sisian-sisian éngong matemahan léak putih. Wenang éngong ardi gering ring jagate dianan wong tan minget éling maring linggih éngong. Semangkana, semangkana. Yan éngong inggih saking daksina, Batara Brahma Walunagraha maring éngong. Aksaran éngong bang ngati lungguh, matemahan éngong Durga Praga. Sisian éngong matemahan léak barak. Wenang, wenang éngong ardi tan rahayu ring jagate panas pada. Yan ada wong tan minget éling maring linggih éngong. Mangkana, mangkana paridadapning ulun. Yan ulun inggih saking pascima, Batara Mahadéwa Walunagraha maring éngong. Aksaran éngong tang ring ungsilan lungguh. Sisian éngong matemahan léak jenar kuning, wenang-wenang éngong ngardi rog ring jagate, yan wong tan éling minget subakti maring linggih éngong. Mangkana, mangkana. Yan éngong mijil saking utara, Batara Wisnu Walunagraha maring éngong. Matemahan éngong léak Durga Murti, sisian éngong matemahan léak ireng, wenang-wenang éngong ngardi tan rahayu ring jagate. Yan ana manusa tan éling minget ring linggih éngong. Mangkana, mangkana. Yan éngong mijil saking pertiwi. Wéh, bokah ikang pertiwi, nyenyong sabda petala. Sang Hyang Siwa Walunagraha maring éngong, matemahan éngong Durga Mawisesa. Sisian éngong mijil pinaka léak brumbun manca warna. Siapa, siapa wani maring ulun? Léak pudak setegal, léak baliga daun. Ada buang basah liak banceh dari suarga. Icalonarang irarum ilan-alan iwang seruang liak itabeh. Maka prasama pinaka sisiané ngo. Seliwer mas, padi mas, kanting mas, garuda mas, waringin sungsang, pinaka kasidiané ngo. Sakaluwiring sanjata satru musuh tan kuasa tumamah maring awak sri langkung. Mapané ngo ratuning mawisésa. Yan ana wong anglar darma weci, ngalar tuju teluh terang jana pangliakan. Kayeki, kayeki. Betari Durga Bidona dalangan adi bersama. Siapa, siapa wani maring ulun? Siapa? Saksana. Wagi terlugra emong Sang Kalika ring pupuadaning ulun Betari Durga. Ayua kita Kalika. Sumanangsaya yatna, yatna tesira mangke. Mangda prasida nagih kasaluwiring janji ring Ibu Kuti ring Astinapura. Kita Kalika pinaka utusan Engong Betari Durga, yatna, yatna tesira magutan Dewi Kunti. Yan tan weruh pejah, pejah ikang Dewi Kunti. Makada Yayatika Sang Kalika miranga pinaka mungguing pinaka baos Dewi Durga. Singgih Sang Kalika Yudistirane mangke maparinana nglaksanayang sakaluwiran pinaka titah Betari Durga. Makada magana Yayatika ayua kita malupa maring kadatuan ulun. Yeki, yeki Kalika mangke. Marangkih, marangkih nyujur Astinapura. Wah, kadarsana Sang Kalika ngaturang pamabakti ring linggih Ida Betari Durga, mapan Kalika putran Dewi Uma, Betara Siwa pinaka acung Sang Kalika natajuane, yayatiki, yayatiki mangkana warah-warahne ulun. Siapa wani? Waring ulun Kalika, ratuning mawisesa, ratuning wong samar dedemit. Yanane, yanane wong sakti, ne Kalika tadah uli, uli, uli.